in Rama. Is misje Nora, agus tá misje Bean. Is misje Nola, agus tá misje níos binne. Agus is misje Nel, ach níl misje Bean fós. Casan muid faoin Nola agus Nora. Ach Nel wacht, ní chasan si fónar be. Tá si rá óg fós. Tá sé an nángam bheith Rama le mo chud faoin Nola. Tá sé nángamsa bheith Rama me héin Nora. Ach Nel wacht, tá si rá óg fós a bhirt. An neirin tú faoin tá fada nó faoin le grán Nola. Cínte go neirim faoin tá fada Nora, agus faoin le grán. Tá sé nángún bheith Rama mar sin Nola agus Nora. Ach céirt fómsa Nel wacht. Nel wacht. Níl si an Rama, agus níl faoin ece ná táda Nora le Nola. Ach tá ránam le grán agus níl sé fada Nel. Fág seo mar sin. Tá tú go linn Nola, agus nach í Nel a bhí sásta.